Bana Dieu vivant, bana nzambe na bomo nyonso, ba o bazolanda biso na tango oyo. Ekomi tango malamu oyo tolandaka émission na biso ya les prédestinés du Dieu vivant. Watoto wa kanisa la Mungu aliye hai wote ambaye mnatufuata kwa wakati huu, ni wakati mzuri ambao mnapataka mahubiri yenu ya wachaguliwa wa Mungu. Na ebi na ngonga oyo toza liboso ya biyokeli na bino. Mbele kwa wakati tunakuwa mbele ya vifaa yenu. Na ebi toza liboso ya radio ya Papa Gloire, Maison la Gloire, yena libota na mobimba bazolanda. Najua tunakuwa mbele ya radio ya Papa Gloire, yena jamii mzima wanafuata. Toza liboso ya radio ya Maman Louise. Tunakuwa mbele ya radio ya Mama Louise. Toza liboso ya radio ya Papa Roger, Mama Kapinga. Mbele ya radio ya Papa Roger, Mama Kapinga. Toza liboso ya radio même Frère Trésor na Mege. Tunakuwa mbele ya radio ya ndugu Trésor kumege. Frère Blaise. Ndugu Blaise. Bande ko nyonso bazolanda biso. Wa ndugu wote ambao wanatufuata. Basali na nzambe nyonso batombola ka bendera ya Yesu. Pia watumishi wa Mungu wote ambao wanainua bendera ya Yesu Kristo. Ekomi ngonga totika masumu. Nina wakati ya kuacha dhambi. Tuya na Yesu. Tukuje kwa Yesu. Yeye nzela ya bomo. Yeye ndiye njia ya uzima. Na banzi comme présentation na biso. Nafikiri kwa kujionyesha yetu. Mate epesami na Pasteur Frank Makulo. Mahubiri inaletwa na mtumishi Frank Makulo, fils de prophète Neema Sikatenda. Mtoto wa nabii Neema Sikatenda. Yango tangu nyonso na limbolami na evangeliste na biso Tadeyo Mudeba. Ndio. Fils de prophète Neema Sikatenda. Oya memaka biso na Swahili ya kitoko wana. Yule ambaye anatubeba kwa Swahili ya mzuri. Bala moko pona kozwata na biso kuganyeta. Mara moja kwa kukomboa muda wetu. Toke kubondela. Tunaenda kuomba. Pona prédication na biso ya mkwalelo. Kwa ajili ya mahubiri yetu ya siku ya leo. Nzambe ya Abraham, Isaac, Jacob. Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo. Nzambe ya tata na ngai Neema. Mungu wa baba yangu Neema. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Kolana na alliance osalaki na prophète na yo. Kufatana na agano ambalo ulifanya na mtumishi wako. Yango nde oponi pe ngai mwana ya musakoli. Ndio unanichagua pia mimi mtoto wa nabii. Ona kolekana Raki FM. Juu ya kupita kwa Raki FM. Ona kosolola na libota na yo. Kwa kuongea na jamii yako. Koyebisa bango. Kuambia. O ezali intérêt ya bokonzi na yo. Yala mbona husu ufalme wako. Na tango oyo l'omniprésent. Kwa wakati huo ambao unakuwa fazi yote. Zala present na banda kunyonso. Kuwa kwa manyumba yote. Na bamboka nyonso. Kumji yote. Na bisika nyonso bazolanda biso. Mahali pote ambao wanatufuata. Ona kokokisa maloba na yo olobi. Kwa kutimiza neno lako ambao unasema. Eke bilembo pe bikamuseli. Kwamba alama na miujiza. Elandaka batu nyonso bandimela kama inafuatana na wale wote ambao wanakuamini. Yango tika bikamwa na yo. Ndio maana acha miujiza yako. Accompagner batu nyonso. Ifatane na wote. Bamipesi na tango. Ambao wanajitoa kwa wakati. Ona koyoka matea oyo. Kwa kusikia
kusikia mahubiri hii. Totelemeli nyonso ya Satana. Tunashimamia yote ya shetani. Tozangisi makoki. Tunaishindishwa Na kombo na Kristo Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Nzambe ya neema. Mungu wa neema. Tolobi amen. Amina. Merci bandeko. Asante wandugu. Na banzi la fois passée. Nafikiri siku iliyopita Nzambe na bomoi. Mungu aliye hai amekaki kotalisa biso polele. Alijaribu kutuonyesha wazi oyo etali intérêt ya bokonjina. Yale ambayo inaonesha mafaa ya ufalme wake. Parce en tout moment dans les vieux de Dieu vivant. Kwa kuwa kila wakati kukanisa Mungu aliye hai. Message de base. Habari ya msingi. Oyo Nzambe apesa ki na njela atoma na ye. Ambaye Mungu alipatia mtume wake. Ezali aller prêcher la bonne nouvelle du royaume de Dieu. Ni kuenda ubiri habari njema ya ufalme wa Mungu aliye hai. Partout dans le monde. Mahali pote duniani. C'est pourquoi ni kusema pona kufokalize kondima ya batu, kwa kutayarisha imani ya watu, alakise ke ye ameonyesha kwamba yeye bokonzi na ye bongisama pona banyama te, ufalme wake hakutengenezwa juu ya manyama, ebongisama kaka pona bambisi te, wala haiko tu juu ya masamaki au miti, hapana, mais representant ya bokonzi na kati na mokili, lakini anayeonyesha ufalme wake ndani ya dunia hii ni mtu. C'est pourquoi lobi na Hébreux chapitre 11, ndio maana kwa Ibrania sura 11 anasema, sura 5 sura 16, il n'a pas la honte d'être appelé le Dieu. Anasema yeye hasikie haya kuitwa Mungu ya watu. Parce abongisi une meilleure paradis. Anatengeneza paradiso nzuri. C'est pour les hommes. Ni kwa ajili ya watu. C'est que paradis terrestre. Ni kusema paradiso ya hapa chini. Tongami ikijengwa ezande pona mutu akonza. Ni kwa juu ya mtu aongoze. Alors, pendant que yo mwana Nzambe na bomoi. Sasa wakati wewe mtoto wa Mungu aliye hai, kati ya mukili oyo, uko ndani ya dunia hii, uzokonza te, hauongozi na bisiko zali mahali ambapo nakuwa malade dominayo, magonjwa na kutawala, masumu dominayo, zambi na kutawala, bobola dominayo, umaskini na kutawala, andokinde ba domina, walozi wanakutawala, kama kama mundu akolela lela, unakuwa tu mtu akulialia. Raison pour laquelle ndio maana Nzambe atindi biso, Mungu ametutuma na mission oya pesa ki musali na ye, kwa kazi ambayo alipatia mtumishi wake. Alobi na benga Nzambe na yo, pia anasema naitwa Mungu wako. Ça veut dire Dieu de neema, kusema Mungu wa neema, pona kolakisa yake, kwa kuonyesha kwamba yazalaka Nzambe ya batu, yeye ni Mungu ya watu. Yenda salaki alliance na Abraham, yeye ndio alifanya agano na Abraham, na Isaka, na Jacob, na Yakobo. Yango lokola ndio maana Nzambe yasala kati na batata, gisi Mungu anafaka ndani ya baba, yeye grâce na kati na bana, yeye ndio anashushaka neema ndani ya watoto. Fils de prophète, ndio mtoto wa nabii, azawa pe anakuwa bia hapa kolobela yo, juu ya kuongea na etali intérêt ya boko, kwa yale ambayo inahusu mafaa ya ufalme wa Mungu. C'est pourquoi ndio maana Nzambe pesi biso emission oyo, Mungu ametupatia wakati huu ya kolobela likolo ba prédestiné, ya kuongelea kwa ajili ya wachaguliwa wa Mungu aliye hai. En tout moment soki tu explique kango de kila wakati tukasema kwa anja mwanzo, bona kolakisa ke juu ya kuonyesha kwamba na kati ya bokonzi ya Nzambe, ndani ya ufalme wa Mungu, ezana bato babongisama, inakuwa na wale ambao walitayarisha, ezana bamisu babongisama, pia kuna wale ambao hawakutayarisha. C'est pourquoi bao babongisama, ndio maana wale ambao walitayarisha apesa bango kondima, ndio aliwapatia imani, ndio bandima kama maloba naye, ndio wanaamini neno lake. Na basi topesa ki example ya Farao. Najua tulileta mfano ya Farao. Nzambe ayebisi Moise, Mungu anaambia Musa, alobi yebisa Farao, anasema mwambie Farao, yebisa libota Israel, ambia kabila la Israeli, pe miracle nyonso na pesi yo, pia miujiza yote ambayo nakupatia, atoko sala yango, hata utafaa yao. Farao kondima kayote, Farao hata kuamini, parce ezaki prédestiné te, kwa kuwa hakuchaguliwa. Liboto ezaki prédestiné ya Nzambe, taifa ambayo ilichaguliwa na Mungu, ezalaki de bana Israel, ilikuwa watoto wa Israeli. C'est pourquoi bango nde bakondimela miracle wana, ndio maana wao ndio wataamini miujiza hii. Okay, eyepo ekangola bango, kwa kuwa imekuja juu wafungue wao. Yango oyo aza ya Nzambe te, ndio yule ambaye haiko wa Mungu ako comprendre makambo zote, hataelewa mambo ambayo tunaongea. Mais oyo aza ya Nzambe, lakini ule wa Mungu ako comprendre, ataelewa. Parce que pesa ki verset oyo tulileta andiko hii na 1 Corinthiens chapitre 2 wa Korinto sura 2 verset 11 mstari wa 11. Alibi moto ayebaka makanisi ya moto, anasema mtu ambaye anajua mafikiri ya mtu, ezaka kama molimo wa mtu, ni roho ya mtu. Oyo pa ayebaka makanisi ya Nzambe, yule ambaye anajua mawazo ya Mungu, ezaka kama molimo wa Nzambe, ni roho ya Mungu tu. C'est pourquoi Bible lobi, kusema Biblia inasema c'est poussé par l'esprit de Dieu, ni kwa kusukuma kwa roho ya Mungu, les hommes ont parlé de la part de Dieu, watu waliongea kwa ajili ya mambo ya Mungu. Yango soki molimo wa Nzambe simbi yo te, ndio kama roho ya Mungu haikugusi, comprendre te, hautaelewa. Ba o baza sélectionner pour na wale ambao wanatayarisha juu ufalme wa Mungu, ezaka ba o baza na molimo na ni wale ambao wanakuwa na roho yake. C'est pourquoi ba o baza ya Nzambe, ndio maana wale ambao wanakuwa bazo comprendre biso, wanatuelewa. Omoni mutu mosusu, unaona mtu mwingine ata azobela, hata anagonjwa, ko neglige na nuyete, usimdharau, parce que kwa kuwa ezana mutu mosusu azobela, kuna mwingine anagonjwa mais aza ya Nzambe, lakini iko wa Mungu. Yango ezana batu mosusu balobaka, ndio kuna watu wengine wanasema ola
Olandaki nzambe ka po abikisio na maladi. Oh, ulifuata tu Mungu jalo kuponyesha na Olandaki magonjwa. nzambe ko apesio biloko. Ulimfuata tu jalo na kupatia Mungu kitu. yo ebite bato mesu babikela pe loko wana. Wewe ujue kama wengine pia waliponea Évasion évangélique. mkutano ya Oyo mahubiri nzambe apesi mission na nzela prophétique. ambaye Mungu analeta mipango kwa mtumishi wake. Na façon nyonso Iko kuhali yote oyo tosalelaka yango ambaye tunatumikisha ya oke libota na nzambe juu uzao wa Mungu bazonga na kati na boko warudi ndani ya ufalme wa Mungu. Nikolo bakopier royaume ya Nataka Satana. sema kuondoa watu katika sehemu ya Mais shetani, ko peuple siko royaume de lakini Dieu. kujaza ufalme wa Mungu aliye C'est pourquoi hai. nzambe wana Kusema ule Mungu ye moko alobi boye. yeye pekee amesema hivi, Bokonzi na ye ufalme wake eza likambo ya maloba te, haiko kwa eza ya masemi, misala. iko kwa matendo. C'est pourquoi ntango atindaki Moïse Ndio maana wakati alituma Musa atinda ye lokola ka moto pamba te, hakumtuma tu sawa mtu bure, apesa ye hapana. basigne Alimpatia alama oyo ekondimisaki ambayo te itaitikisha kwamba ye nde atindi. yeye ndio amemtuma. C'est pourquoi ntango tozoteya maloba Ni oyo kusema wakati tunahubiri maneno hii, mutu nyonso akondimela kila biso mtu atakayetuamini à travers maloba oyo tozoteya kupitia mahubiri ambayo tunahubiri eke Yesu Kristo wana kwamba Yesu Kristo ye huyu nde aza mokonzi ya yeye bakonzi, ndio mfalme wa wafalme, kolo ya mokili mobimba, Bwana wa dunia aza nzima. na makoki Anakuwa na uwezo ya kobikisa ya maladi, kuponyesha aza magonjwa, na makoki anakuwa na uwezo ya kobikisa moto meme na ya masumu, kuponyesha hata mtu ndani ya aza na dhambi, makoki anakuwa na uwezo ya kopambola hata ya mutu kubariki akangamaki. hata mtu ambaye amekosa. Bato wana nde bakobikela Wale watu ndio wataona mkono wake. yango tolobaki. Ndio tulisema, Elobi Paul inasema Paulo na kati na mokanda ya Romain ndani ya barua ya Roma, alobi je n'ai point la honte de l'évangile anasema sina tena haya ya car habari est une njema, puissance de kwa kuwa Dieu inakuwa uwezo wa Mungu pour le salut à quiconque croit. kwa ajili ya wokovu yule atakayeamini, Premièrement les juifs kwa kwanza wa Yuda, et ensuite les grecs. pia kwa wa Bamwela. Greki. Yango ezolakisa biso nini? Ndio inatuonyesha kitu gani? Ezolakisa kete bokonzi na nzambe oyo biso tooteya Inatuonyesha kwamba ufalme wa Mungu ambao tunahubiri eza mpona bakristu oyo bandimela Yesu Kristo. inakuwa kwa ajili ya Wakristo ambao wanaamini Yesu Parce Kristo. qu'il arrive parfois Kwa kuwa inafika wakati eza mwingine na bato misusu kuna watu wengine bandimela nzambe oyo na kati na bomo na bango, wanaamini Mungu ndani ya maisha yao, bayamba Yesu Kristo na kati na bomo na wamepokea bango, Yesu ndani ya maisha yao, mais po bakomprendre penza grâce ya lakini nzambe oyo eza juu na kati na waelewe maloba kwamba na ye, neno neema ya Mungu ambayo inakuwa ndani ya neno nano lake bakomprena yango. hawajaelewa yao. C'est pourquoi Ndio maana nzambe aye moko Mungu yeye pekee mpona kobongisa mutu kwa kutengeneza mtu ayebali azalaka nani ajue anakuwa nani na kati ya bokonzi na ndani ya ye, ufalme wake. apesi sango malamu oyo Ameleta habari njema hii mpona bayuda kwa ajili ya Wayuda, mpe mpona bapagani. pia kwa wale ambao Yani wasioamini. koloba mpona biso bana nzambe na bomoi Inataka sema kwa ajili yetu sisi watoto wa Mungu mpe na aliye hai, bao nyonso nano bandimeli ye te pia kwa kwa wale bapagani wote ambao hayamwamini kwanza bakomprendre waelewe, bayeba kosalela ye. wajue kumtumikia. Parce que Bible elobi Kwa kuwa Biblia inasema l'heure vient, wakati nakuja, elle est déjà venue, imekuja tayari, où le Père kwamba baba cherche les adorateurs. anatafuta waabudu. Ntango balobi bagumbameli Wakasema waabudu, elingi kobaki te nzambe azolukaka moto abengama mokristo te, inataka sema Mungu atafute tu mtu aite Mkristo. azolukaka Hapana, kaka ozala te croya kaka, hapendi ukuwe tu muamini bure. Hapana, azondima te obengama kaka o ngai disciple ya Yesu, hapendi tu uite mfuasi wa Yesu tu. o Hapana, ngai nde intel, oh mimi ndio fulani, o ngai nde mwana nzambe na oh bomo, mimi ndio mtoto wa Mungu aliye mais hai. alingi pe ogumbamela ye. Anapenda pia umwabudu, Cela veut dire on ni s'incliner kusema ujigunje à travers maloba na ye. kupitia neno lake. Yango nde tuna Ndio maana toza na soni te hatuna mpona haya koloba polele ya kusema oyo wazi etali bokonzi na ye. yale ambayo yanahusu ufalme wake. Tozotanga verset oyo Tunasoma andiko hii, ekomema biso epe na kati ya bozindo ya itatubeba Bonzambe. kwa undani kilindini ya Mpe umungu. bato bakoyamba yango Pia wale ambao watakopokea eza yao puissance ni uwezo mpona bango, kwa ajili yao, eza lobiko inakuwa uponyaji mpona nzoto ezobela, kwa ajili ya mwili ambao ezali unagonjwa, lobiko inakuwa mpona uponyaji moto akangami na juu ya masumu. mtu ambaye anafungwa na dhambi. Totangi na livre ya Marke, Tunasoma kwa kitabu ya Marke chapitre yango ya premier Marko sura ya kwanza verset 14 mstari wa 14 à 15. mpaka 15. Natangi yango na kombo na Yesu Kristo. Anasoma kwa jina la Yesu Kristo. Après que Jésus y était livré, Jésus alla dans la Galilée, prêchant l'évangile de Dieu. Il disait, le temps est accompli, le royaume de Dieu est proche. Repentez-vous et croyez à la bonne nouvelle. Amen. Amina. Bible lobi, Biblia inasema après avoir
kokanga Jean Baptiste, nyuma ya kufunga Yohana Mbatizaji, oya yaki pona kobongisa ambaye nzela, alikuja juu ya kutengeneza njia pona pole kwa ajili ya mwanga, oya zalaki ne bandeli ya mokili, ambaye alikuwa kwa mwanzo wa dunia, tango alati nzoto wakati alivaa mwili pona koya na mokili, juu ya kuja duniani. siko Jean bandai ko Sasa presenter, Yohana alikuwa anamuonyesha, meta ekokaki, lakini wakati ilitimia eke mokolo mosala kwamba Mwenyezi kazi akota na kati ya mosala aingie ndani na ya kazi yake. esengaki Bible lobi bakangaki Jean, Biblia inasema walifunga tango Yohana, bakangaki Jean wakati walimfunga mosala na epe esila, kazi yake iliisha. Yesu azwaki relève, Yesu alikamata sasa kazi, abandaki siko komema evangile, alianja sasa kubeba mahubiri ya Mungu, soki baloba evangile, wakisema evangile oyo habari hii ezali nde sango malamu ni habari njema ya Yesu Kristo. ya Yesu Kristo. Yesu Kristo nde ayaki kolakisa biso modele, njo alikia tuonyesha mfano normal ya kweli oyo esengeli moto akonza na ambaye kati ya ilibidi mtu aongoze ndani ya dunia. c'est pourquoi tango aye, Ndio maana wakati alikuja abandi koteya, alianza ubiri, alobi ngonga esi ekoki, anasema wakati imetimia, ngonga ekoki, wakati imetimia, ngonga ekoki, wakati imetimia. tobongola mitema, Tugeuze roho, tondimela sango malamu oyo, tuamini habari njema hii, sango malamu oyo nazana, habari njema ya bana kwa parce que bokonzi na Nzambe kwa ufalme wa Mungu ebelemi, imekaribia. bokonzi na Nzambe sali nini? Ufalme wa Ebelemi. Mungu umefanya nini? Imekaribia. Pourquoi bokonzi na Nzambe Kwa ebelemi? nini ufalme wa Mungu umekaribia? Parce que yenda ekolakisa Kwa biso, kuwa yeye ndio alikuja tuonyesha, parce que Bible ezolakisa kwa kuwa biso Biblia inatuonyesha eloko oyo ebandaki koboma kitu mutu, ambaye ilianja huwa mtu eke ayeba korespecte te banorme ya Nzambe, ili asiweze kuheshimu sheria ya tozalaki Mungu. na somo ya liwa, Tulikuwa na oga ya kifo. eza na balwa misusu Nzambe Kuna aseli, sheria nyingine Mungu anaomba, eza neti mutu mosusu iko sa mtu mwingine akoki koboya makambo ya gene anaweza akataa mambo ya oyo ye kufunga akokaka kolia Juu- koboya biloko te, juu yeye hawezi kataa chakula, il faut kaka alia, inabidi tu akule. soki alei te Kama akule aomona ndire eza eloko te, anaona kwamba si kitu, abi bato bajenaka au wale ambao eza wanafunga konyokola nzoto ni pamba, kutesa mwili bure. oh eza modele. Kumbe ni namna Yesu Kristo ye moko Yesu Kristo yeye pekee ayaki po alakisaki te, alikuja juu atuonyeshe, ntango tozokila wakati tuna ezolakisaki te inaonyesha moto kwamba abikaka mpo na bilei te, mtu haishi kwa chakula tu, me moto abikaka nde na nguya ya lakini Nzambe, mtu anaishi kwa neema ya na Mungu, nguya ya Nzambe. kwa uwezo wa Mungu. Lokola moto abikaka na bilei Jinsi te, mtu aishi na yango mona chakula, likomaka na ta ndio moko naona anafika kwa wakati mmoja oyo mutu kwamba mtu akotaka na kati ya test, anaingia ndani ya ayeba kipimo, soki grâce na Nzambe ajue eza na kwamba kati na ye, neema ya Mungu inakuwa ndani kokota na yake, dimension kuingia ya kuhali ye kosolola na ya Nzambe, yeye kuongea na po Mungu, oyo ekoki kobikisa ye kwa kuwa ile ambayo ezalaki itakuonyesha rien ke nguya ya Nzambe, ikuwe tu uwezo ya Mungu eno mai kutoa mai eno biloko, bila chakula, me azobikaki na nguya lakini ya Nzambe, anaishi tu kwa nguvu ya sekwa nde Mungu. moto akota akoki. Ndio maana mtu anaingia kufunga, Okomona mutu mosusu utaona mtu mwingine akoki makambo wana te. hawezi mambo Oh, hivi. Yesu alobi boye, Yesu alisema hivi, eza na bamilimo kuna misusu maroho ingine ebimaka na kati na mutu inatoka ndani ya soki mtu mutu ayebi koki, kama mtu anajua kufunga tu, mais siko mutu azoyeba ngo te, lakini mtu ajue soki ya nga nalekisi journée kama mobana mimi le te napitiza siku moja siku na melima ite sikunywe maji nakokufa, ndakufa. c'est pourquoi ye moko na kati ya Ndio modele maana yeye peke kwa mfano aye ajene 40 jours 40 jours alifunga siku 40 Mais hakufi usiku te. 40 hakukufa, akufi te, hakufa. yango ezolakisaki te Inaonyesha kwamba gloire na Nzambe utukufu wa nde Mungu ebatelaka, ndio inachunga mtu, eza kisi te, haiko dawa, eza bilei te, si chakula, eza sécurité ya mokili oyo te, haiko pia uchungaji wa dunia mais hii, oyo abatelaka lakini yule ambaye ezali anachunga nde ye. ni yeye. Po moto akonza malamu Ili mtu aongoze il faut vizuri, dépendre na liloba Nzambe, inabidi atokane na neno la Mungu. c'est pourquoi tango aye na mokili Ndio maana wakati alikuja duniani ayaki mpona kosunga bato, alikuja juu ya kusaidia watu, alongola biso somo ya liwa, aondoe ndani yetu c'est uhoga pourquoi wa ye kifo. moko pe Ndio maana yeye peke akufi alikufa asekwi akafufuka, po alakisa biso kite ndio tuonyeshe resurrection ezali, kwamba ufufuko iko, même soki babomo mpona vérité, hata wanakuwa juu ya kweli, mais aza na makoki ya kosekwa, anakuwa na uwezo wa kukufufua. eza na motu mosusu Kuna mtu mwingine, onga soki nasalaki ndumba te mimi kama sifa usharati nakobika ndenge nini, ndaishi namna gani? mais eza mpe na motu Kuna mosusu mtu mwingine azosala te hafai mais azobika, lakini anaishi. eza na motu mosusu Kuna mwingine azolobaki te, anasema kwamba parce précipitation eza na bamisusu kwa kuwa uharaka na kwa meme na wengine, vie na ye hata ndani ya maisha yake akoma kose reprocher, anakuwa anajihukumu. o mibali ya mikolo oyo moins sérieux, Waume wa siku hii, mibali mpe balobi basi ya mikolo moins sérieux, waume pia wanasema wanawake wa siku hii pia hawiko wa kweli. mpona nini? Kwa nini Précipitation, haraka? abi ngai na kofanda te Anasema mimi sitaweza kaa saki nakutana mwasi to bila mobali, nikutane na mke au mume, parce que balwa mikolo kwa kuwa ekoma sheria ya siku inakuwa o munganga ayebisaki ngai mganga aliniambia soki mpenza ngai nakutana na mwasi te to kama sikutane na mwanaume Na au kubela mwanamke bela. nitagonjwa na gonjwa, kokoka te, sitaweza.
yango nde mema bato misusu ndio inabeba watu na wengine balwa ya moki ndani ya sheria ya dunia. nzoka ngolu na nzambe Kumbe neema ya Mungu nde batelaka ndio inachunga watu. yo usalaki yango Wao ulifanya tango osali yango wakati ulifanya obeli pe kaka uligonjwa tu. yango ezolakisa kete Ndio inaonyesha kwamba uza mokonzi ya nzoto na yo te, hauko mwongozi ya mwili uza wako, pe mokonzi ya vi na yo te, hauko pia mwongozi ya maisha okota na yako. kati ya masumu Uliingia ndani ya mpona dhambi buzoba. juu ya upumbavu. Landela nano principe ya liloba na Fuatilia nzambe kwanza hali ya neno la soki Mungu. okokufa, Kama utakufa, soki okobela, kama utagonjwa, yango nde esenga na moto ase ndio sacrifice. inabidi mtu ajitoe, Ça veut dire oza mogumba me kusema ukwe mwabudu ya maloba ya nzambe ya masemi ya Mungu, eke soki kobika kwamba kuishi pe kokufa na nga pia kufe yangu na kufa na ye. ni kufe pamoja naye. Yango nzambe oyo Ndio maana Mungu huyo tango azopesa toma na emission wakati oyo alipatia mtume alobi yake na kazi, samalamu ozokende amesema kwa habari ambayo unaenda ubiri ekobikisa bato na masumu itaponyesha watu wa ko dhambi, ebikisa na masumu ili uponyeshe ndani ya ifoto dhambi. loba verite. Inabidi useme kweli. Moto mosu alobi Mtu mwingine anasema onga na melaka oh, masanga mimi nakunya pombe nazolangwa nde na kunywa njoo mpona basusi na lewa juu ya omonte uzuni, basusi elekinga auone uzuni na nzoka pita. nde basusi wana Kumbe uzuni, tango ozomela wakati masanga unakunya pombe ozobakisa desordre, unaongeza njoo mambo mbaya. tango omeli masanga Wakati unakunya pombe obandi kosala mobulu, unaanza fanya fujo, tango mosusu vision wana pengine maonyo ememio na kati ya ambiance inakubeba ndani ya bambiance masherehe moyo inakosa na maana, kati ya pite to pe ndani ya usharati est ememeli yo avantage to pe perdre inakubebea, inakuongezea, inakupunguzia. olangwi masanga Unalewa pombe, oke kokwela biloko ya bato, unaenda angukia kitu ya watu. tango okweli biloko ya bato Wakati unaangukia kitu ya watu ebebi, inaharibika. tango bafutisi Wakati unakulipisha olongoli susu to po bakisi susu. unaondoa uzuni ube unaongozwa. Yango Bible lobi Ndio maana Biblia inasema tolangwa masanga te, tusilewe pombe, tolangwa molimo. tulewe roho. Soki susu ekangi Kama uzuni unatufunga, toyemba bapsaume, tuimbe nyimbo za tenzi, bahymne, manyimbo za tenzi, bakantike spirituel, manyimbo za yango kiroho. nde kolongwa. Yao ndio itatuondoa Mais na kati na yango ndani yake. bato misusu bamoni yango ndire Watu dérangement. wengine wanaona saa kusumbua. Ndeko moko aye kotuna ngai Ndugu mmoja ananiuliza, alobi pasteur, anasema pastor, sikoyo sasa yo olobi bato baboya masanga, wewe unasema watu wakatae mpona pombe. nini Yesu abongolaki Kwa bali nini masanga? Yesu aligeuza maji pombe? Haleluya. Yesu yu hai. Nde nalingi nayebisa yo mwana nzambe na Ndio bongo. nataka nikwambie mtoto wa Mungu aliye Nalingi hai. nayebisa yo Nataka nikwambie, nakotuna yo naweza kuuliza. Bible lobi Biblia inasema nyonso ekelami na nzambe yote inaumbwa na Mungu. mais nyonso eza pe autorisé te. Yote hairuhusiwi. Wana page oyo tozokota yango Kwa nini sehemu hii tunaingia? nani asala bangi? Nani alifaa bangi? Nzambe kandi asala ti. Mungu ndiye alifaa. Moto asala mabe na malamu, Mtu alifaa Nzambe mabaya ndiye na mazuri. asala yango. Mungu ndiye alifaa. mais Nzambe asepelaki Mungu alifurahi. moto asala malamu Mtu afanye mais non mema, mabe, hapana mabaya. parce que ayebi soki osali Kwa mabe kuwa anajua ukifanya mabaya ekomemela yo pasi. itakubebea tabu. Ayebi kete eloko oyo kosimba yango Anajua kitu hiyo ukagusa yao ekobebisa. itaharibisha. C'est pourquoi lobi osimba yango te. Ndio maana anasema usiguse C'est pourquoi yao. dans le royaume de Dieu Ndio ndani ya ufalme wa Mungu ezosenga tosala bolamu inaomba tutende mema, et non mabe. hapana mabaya. Yango mutu peza na vie na yo Ndio maana mtu kwa maisha otambola yako malamu ili utembee mzuri ozala téléguidé inabidi uongozwe la parole de Dieu. na neno la Bao Mungu. baza na molimo Wala nzambe bwana kwa na roho ya bazo Mungu comprendre wanaelewa mambo hii. nayebisi ndeko Naambia ndugu, nalobi na kati ya nyonso oyo nasema ezosalaki ndani ya yote ambayo Yesu alifanya ezali eza na makambo mosusu komona na Bible. inakuwa na mambo mengine tena Ce sont des kusudia, paraboles ni fumbo oyo nzambe azopesa biso ambaye Mungu mpona anatupatia kolimbolela biso mabomba ni nango, juu ya kututafsiria maficho yake. parce na kati na masanga Kwa oyo kuwa ndani ya pombe hii ezalaki masango ememaki bato na désordre te, haikuwa pombe ambayo ilibeba ni mais watu ndani ezalaki ya na fujo, oyo lakini ilikuwa ememaki bato ilibeba na watu kati ya mayele ndani ya akili mpona koluka juu ya kutafuta eloko ya malamu kitu ya mzuri euti wapi. imetoka wapi. C'est pourquoi Ndio maana ezali kolakisa biso ke ilianja tuonyesha kwamba de meilleure qualité ni kusema ya mzuri ya kabisa makambo ekokosunga bomo ya mama ambayo inaenda kusaidia maisha yetu, ekouta na choix ya bato te, haitatoka kwa mapenzi ya mais watu, ekouta ni na choix ya lakini Nzambe. itatoka kwa mapenzi ya C'est Mungu. pourquoi yango Yesu tango Ndio akotaki maana wakati Yesu na aliingia kati na feti ndani oyo ya sherehe hii, bato basalelaki choix na bango, watu walifanyia mapenzi yao, bamemaki masango utaki na guna bango, walibeba yale ambayo ilitoka kwa pe mafikiri yao, esengo esilaki. pia furaha iliisha. Mais po Yesu asala mosala Ili Yesu afanye kazi, tango Maria asengaki wakati Maria aliomba, eloko ne yabisaki ye kitu gani alimwambia? ngongana nga nano ekoki te, Wakati yangu haiachi, mpona kolakisa ngongana ye ekoki. kwa kuonyesha wakati yake Maria imetimia. alobelaki basali nini? Mariamu aliambiwa Osala watumishi nini? oyo ye akoloba, Amesema timizeni atakaowaambia, soki bokosalela kama yango mtafaa yao nde akosala. ndio atafaa, Meme si ngonga ekokaki te, hata wakati ya kutimia. mais soki moto akotambwa na kati ya volonté ya Lakini Nzambe, mtu akitembea ndani ya mapenzi ya makambo Mungu, na Nzambe kokokisa na mambo kati ya Mungu Mungu. itatimilika ndani ya maisha yake, Misala bokonzi na Nzambe kokokisa kazi na ya kati ufalme wa Mungu itatimilika ndani ya maisha C'est yake. pourquoi Ndio
Ndio maana Yesu alobi Yesu alisema ta ekoki wakati imetimia. Okay, mta ekokana kati na bomo na yo. Ili wakati timenda na maisha yako. Repentez-vous. Tubu. Otambola suna volonté na yote. Usitembee kwa mapenzi yako. Otambola selo volonté. Tembea kwa mapenzi ya Mungu. Yango nzambe na bomo. Ndio maana Mungu apesi mission ametupatia kazi. Otisunganga na yo. Ili nisaidie mimi na wewe. À travers volonté ya Jésus. Kupitia mapenzi ya Yesu. Yango ayebaki kosala oza ndio alijua kufanya mema. C'est pourquoi na kati na makambo nyonso. Ndio na mambo yote. Asalile yango na bavazi. Anafanyizia machomo. Ebongisa maki. Chomo ambayo ilitayarishwa. Sanctification ya ba juif. Utakaso ya Yuda. Ndio makambo oyo salemaki. Ndio mambo ilitendeka. Yango sanctification ya bomo ya mutu. Ndio utakaso ya maisha ya mtu. Yana nzela masangati. Haikuja kunjia ya pombe. Sanctification ya bomo ya mutu. Utakaso ya maisha ya mtu. Eko yana nzela liloba nzambe. Itakuja kupitia neno la Mungu. Ndio kupitia neno lake. Alikomandaki boti ya mai. Aliruhusu waweke maji. Na mai oyo. Kumaji. Soki totala. Tukangalia. Na ta ya Eli. Kwa wakati ya Elia. Eli pe secret ya mbeka na Eli. Elia pia siri ya sadaka yake. Poke moto ekita. Ili moto ishuke. Alikomandaka baso pa mai. Aliita tu aliomba tu amwage maji. Alors na kati ya mai oyo. Ndani ya maji. Ezo symboliser biso. Inamaanisha mai oyo maji ezande liloba na nzambe. Ni neno la Mungu. Meme na kati ya ndako ya mbosa. Hata ndani ya nyumba watakatifu. Tangu watu wabane kwa kutumba mbele. Watu walipokuwa wanatoa sadaka. Kitu ya kwanza ilikuwa ilibidi wasukue mikono. Yesu apesa ki example nango. Yesu alileta mifano yake. Alobi maboko o babane kusukula. Anasema mikono ambayo alikuwa anatoa maboko wanati. Haikuwa mikono hii. Ilikuwa roho ya mtu. Parce que motema na moto po epete. Kwa kuwa mtu juu itakaswe. Esenga kaliloba na nzambe. Inaomba neno la Mungu. C'est que le véritable mai. Ni kusema mai ya kweli. Ni neno la Mungu. Yango liloba na nzambe wana. Ndio maana neno la Mungu hii. Nde alobaki ne bandi. Ndio alisema kwa mwanzo. Tangu nzambe atiki Mungu. Wakati Mungu aliacha mtu duniani. Asali na ba loi. Alifanya masheria. Na loi wana tela ki. Sheria ambayo alikotela. Haikusema kwamba royaume terrestre. Ufalme ya dunia. Ezo dépendre na ye. Inatokana na yeye. Yango na Matthieu chapitre 6. Ndio kwa Mathayo sura 6. Verset 10. Mstari wa 10. Yesu alakisaki ba yeko. Yesu alionyesha wanafunzi wake jinsi ya kuomba. Alobi tangu bozo bondela. Anasema mtakapokuwa naomba. Boloba que ta volonté mapenzi yako soit faite ifanyike sur la terre duniani comme au ciel. Kama mbinguni. Na bi banji na lola. Najua malaika mbinguni. Dependa kana liloba na ye. Wanatofatana na neno lake. Kwa biso pe na mokili. Pia sisi kudunia. Dependa. Inabidi tupitie neno lake. Yango liloba na nzambe. Ndio maana neno la Mungu. Nzambe oyo. Mungu huyo. Atindi biso na mission. Ametutuma na mipango. Na kati ya mboka Durba. Ndani ya moja Durba hii. Pona kokangola yo. Pia kufungua. Yo moto zobela. Wewe mtu ambaye unagonjwa. Yo moto uzana kati ya. Wewe mtu ambaye unakuwa ndani ya dhambi. Ngwana kati ya distraction. Toka ndani ya ukuzuba. Jimela sango malamu. Amini habari njema hii. Lobiko ezali. Kwa kuwa uponyaji inakuwa mbele yako. Kama utaamini utapona. Yango bokonzi oyo. Ndio ufalme. Eza deja na mboka Durba. Iko ndani ya mji wa Durba. Eza na mboka Durba. Inakuwa ndani ya mji wa Durba. L'église du Dieu vivant. Kanisa Mungu aliye hai. Ku Jorman. Na Jorman desika tozwami. Ku Jorman ndio tunapatikana. Wana pembeni ya Batenki. Pembeni ya Mateki. Webi boulevard ekaboli Jorman na Male. Njia ambayo inagawanya Male na Jorman. Tango zole kapotea Adventiste secondaire. Ukapita po kitaolanda Batenki kushuka kufuatia ile mti ya Mateki. Na lopango oyo eza wana eza lopango moko wa materiaux eza na couleur. Ku nyumba moja ya materiaux iko pale ya couleur. Sika musakole Frank ya Zwami. Ndio mfazi mhubiri Frank anakuwa. Fils de prophète Neema. Mtoto wa nabii Neema. Bona sango malamu abo. Kwa habari ya fiche adresse wana. Ndio nakupatia hiyo. Parce que tozole kana radio. Kwa wakati tunapita tuzana ngonga muke. Tunakuwa na wakati. Me wana tuzana tanyo soko. Lakini pale tunakuwa na wakati yote ya kufungulia. China suka kwa jobika. Mpaka mwisho ile upone. Numero na bisu. Namba yetu. Pona kozwa bisu. Juu ya kutupata. Eza 081 51 82 461. 081 51 82 461. Yakatango nyonso kuja kila saa okobikela pia utaponea nguya ya bokonzi na nzambe uwezo ya ufalme wa Mungu ata malade ezotungisa hata magonjwa na kusumbua aza la sida ikwe ukimwi tokobondela yo tutakuombea sima bokende kosala test pia utaenda eza la malade ni ezotungisa ikwe hata magonjwa gani na kusumbua kuja nzambe ya neema Mungu wa neema abikisaka nyonso anaponyesha yote hata masumu ekangama hata zambi na shikamana nawe hauwezaki kuacha utaacha na makasi na yote haiko kwa nguvu yako lakini kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Alors nguya oyo njoo hii nguvu na kusama sana kati na ni tayari kwa kufanya kazi kwa maisha yako. Hata pambo la makati. Hata wao ubarikiwe. Ukangamo babetela au makolo. Unafungwa alikupigia mguu. Mungu atakufungua. Bokonzi na nzambe bele. Ufalme wa Mungu unatayarisha. Bokonzi na nzambe bele. Ufalme wa Mungu unakaribia. Ndani ya mji wa Durba. Yakobikela loboko na. Kuya uone mkono. Ndego zola na narakefu. Yesu nafuata kuwaki. Na mabota na nzambe nyoso bola na najua
uzao wa Mungu wote nafuata mbali na karibu. Uzao na tozokota na ndako. Kama tuko pale tunaingia kwa nyumba. Nazo senga na yo mwana Nzambe na bongo. Ndio maana nakomba huyu mtoto wa Mungu aliye Mungu. Inabidi utusaidie. Parce que na construction. Tunakuwa kwa wale majengo. Tunakuwa na ubaya mbao. Tunakuwa na ubaya manjanja. Mtu nyonso wako contribuer na kati ya yote ambaye atachanga kwa kazi. Nzambe ya neema. Mungu wa neema atambariki. Yesu Kristo asali aliasi na kati na musali. Yesu Kristo ambaye anafanya kazi na ndani ya mtumishi wake. Akozanga teko pambo. Hata kosa kukubariki. Nzambe ya pambo la nyonso bola ndibiso. Mungu awabariki nyote mnatufuata. Tunaenda kuomba. Yo mobeli. Wewe mgonjwa. Simbe siko zobela. Shika mahali ambapo unagonjwa. Kodutete. Kotuna pete kubimandenge nini? Usiulize kama inatoka namna gani. Uwezo wa Mungu unatosha. Hata sasa tu. Kama uko na shida, tia mikono kwa roho. Tunaomba Mungu. Kolo na bankolo, Bwana wa mabwana, mokonzi ya mokili mobimba, mfalme wa dunia nzima, Yesu Nzambe apopesa, Yesu Mungu wa nabii neema, na bondelio, na kuomba pona mwana na yo oyo, kwa jina mtoto wako andimi yo, anakuamini leo eki yondo za mokonzi ya bakonzi, kwamba wewe ndio mfalme wa wafalme, pia Bwana wa dunia nzima, oyo nyoso bandai kukonza bomo, yale yote ambayo ilikuwa inaongoza maisha yake, magonjwa, masumu, zambi, bobola, umaskini, na kupamela nyoso, na kemea yote, au nom puissant de Christ, kwa jina la Yesu Kristo aliyefufuka, Dieu de neema, Mungu wa neema, na sengi lobiko na yo, na uponyaji wako eko takati na ye, ingie ndani yake, nguye molimo na yo, uwezo wa roho yako, pesa yema kokia kumpatie mamlaka ya kuongoza, akuwe huru na kombo na yo Yesu, kwa jina lako Yesu, Nzambe ya profeti neema, Mungu wa nabii neema, tunaomba amen, amina. Kola pambola yo, Mungu akubariki. Adresse na biso eza na Germany. Fasi tunakuwa ni kwa Germany. Numero na biso eza 081 namba yetu 51 82 461. Yaka tango nyonso kuja wakati wote. Nzambe apambola. Mungu abariki. Bakonzi mboka na biso. Waongozi ya muji. Apambola. Radio na biso Raki FM. Radio apambola. Basali na Nzambe nyonso bazotombola bendera Yesu Kristo na kati na mboka oyo pe na Kongo na Afrika na mokili mobimba.